ste Nemci, gdje ste Nemci? Orili se rovci, a njih nigde nikog. 4 godine čestite starine, tad su mladi bili do duše, Nemce čekaše, a onda siđaše, tad Nemci bežaše. Dohvati moj bivši babe muž jednog, već se tad videlo major u najavi. Nemca dohvati pravog Nemca, reče mu, gdje bežite, čekamo vas godinama i sad bežite. Najn čestita mladino, djede u budući, no se povlačimo. U zdravlje vam bilo, reče ćet. I postade major. Posle se ženio dok nije umro.